Yazık ya. Emek verdik, biz para verdik buna. Emek verdik. 9 tane çocuk ekmek yiyor bundan. 9 tane çocuk ekmek yiyor bundan. 20 tane 50 tane çevik kuvvet geliyor. Kepçeyle yüklüyorlar arkadaşlar, kepçeyle. Kepçeyle. Bak kamyonu doldurdular. Faturam var, her şeyim var bak. Kepçeyle bak 20 tane çevik kuvvet. Zabıt. Sakin olun. Ne demek lan kepçeyle? Lan biz vatan haini miyiz? Biz vatan haini miyiz?